Пирӗн Канаш хули монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗнӗ. Ӑна аталантармашкӑн тӗрлӗ хыснаран 650 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Федераци программин ӗҫ ушкӑнӗ тата монохуласене ҫӗнетмелли фонд ертӳҫисем республикӑн чукун ҫул станцийӗнче пулчӗҫ, кунти лару-тӑрупа хак пачӗҫ. Канашра паян ӗҫлеме пултаракан 27 пин ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 15 пинӗ ытти хуласене ӗҫлеме тухса ҫӳрет. Хулари икӗ пысӑк предприяти, автоагрегат завочӗпе промтрактор вакун, йывӑр лару-тӑрура. Вӗсенчен пӗри ӗҫлеме чарӑнсан ӗҫсӗрлӗх 4 процентран иртӗ. Автоагрегат заводӗнче паян 650 ҫын ӗҫлет. Кунта автобус пайӗсене тӑваҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра саккассем пӗр шайра пулманнине палӑртаҫҫӗ заводра. Ҫамрӑксем йышлӑ мар кунта. Хула пуҫлӑхӗ Людмила Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, больницӑсемпе шкулсенче тӑрӑшакансем те вӑтамран 45-47 ҫулсенче. Пӗлӳ илме каякан ҫамрӑксен 5-6 проценчӗ ҫеҫ Канаша каялла таврӑнать. Монохуласене аталантармалли программӑпа ҫӗнӗ предприятисем йӗркелеме майсем туса памалла. Ҫакӑ ӗҫлекенсене кунтах юлма хистӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен укҫапа ҫак лаптӑкра промышленноҫ паркӗ тума палӑртнӑ. Шыв тата каяш пӑрӑхӗсене улӑштарӗҫ, котельнӑя ҫӗнетӗҫ, ҫавра ҫул тӑвӗҫ. Ҫакӑ Аурат-СВ предприятишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл шыв тасатакан хими хутӑшӗсем кӑларӗ. Ҫавӑнпа та цистернӑсене хула витӗр илсе ҫӳреме хӑрушӑ. Ҫӗнӗ производство кӑҫал ӗҫлесе каймалла. Халӗ цехсене хӑпартаҫҫӗ, оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсене Италирен кӳрсе килнӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе кунта 35 ҫын вӑй хурать. Тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫласан вара 250 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Пуре промышленноҫ паркӗнче 10 предприяти ҫӗнӗ производство уҫма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра ял хуҫалӑх техникине кӑларакансем те, кӑҫатӑ ҫапакансем те. Михаил Игнатьев ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче ҫак проекта пирӗн республика халиччен те хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫсӗрлӗхе ҫичӗ хут, Улатӑрта пилӗк хут чакарма май килнӗ. Ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи Ирина Макеева та Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар проектсене чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ пилӗк хула йышне кӗнине палӑртрӗ. Канаш хулинче лару-тӑру йывӑр пулин те кунта хастар ертӳҫӗсем ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Канаш хулинче ӗҫсем ҫуркунне пуҫланмалла. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче монохуласене аталантармалли фонд туса хунӑ. Эппин, тӗллевлӗ бюджет пур. Чи малтан пулӑшма палӑртнӑ пилӗк хула йышне Канаш кӗнӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май республика ҫакӑнпа лӑпланса ларманнине пӗлтерчӗ. Монохуласене аталантармалли программӑна калӑпӑр, Ҫӗмӗрлепе Куславкка та кӗме пултараҫҫӗ. Кирлӗ документсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.